lurus. Satu tujuan, lurus. Ya, kembali ke lurus. Ten énten. Nggih. Ten malih lagi ngelok, luk, luk. Ten énten. Sebelum nika belajarnya ke sini, jangan kamu belajar untuk menipu orang. Nika simpen tiang niki. Ya, dia ahli Belanda. Niki nama orang Belanda. Niki yang memberikan. Harus dia persiapkan, persiapkan nika profesi pandai apa persiapné. Dia cinta dengan alat-alat. Andi Power Holy. Salam power, sehat, senyum, kaya raya. Kaya ilmu, kaya teman, dan kaya akan harta. Kali ini liputan saya khusus tentang wawancara dengan seorang Empu Keris, Empu Pande Made Subrata. Terima kasih buat kawan-kawan yang selalu setia dengan channel ini. Bagi yang belum subscribe, silakan subscribe dulu. Dan jangan lupa like, komen, dan bunyikan loncengnya. Oke, mari kita simak saja bersama-sama wawancara dengan Empu Pande Made Subrata. Swastiastu, ida dané titiang sareng sami, sané mangkin tiang berada di Prapen Kaba-Kaba ring Jero Mangku Pande Made Subrata. Kali ini kita akan mengulas banyak hal tentang perkerisan. Nah, tiang ingin tahu sareng Jero Mangku niki, sejak kapan Jero Mangku niki mulai istilahnya menekuni di bidang perkerisan? Ya, nika yang pengambilné, indik mulai penekunan mengalih ke pekerisan. Pura tiang pun banget. Sedurung tiang wénten, tiang lah, apa, artiné wénten cita-cita kal melanjutkan, durung wénten generasi, tiang kari pendam di dalam hati. Ampun lahir, ampun sekolah, terus ben tiang kena mencerita sekolah, langsung sekolah ke bagian ke teknik, tengenanan. Ampun menika, ampun lepas, gelis ben tiang ini ikut, dia ikut seneng menempa mengikuti tiang. Posisinya pas. Mengikuti tiang makarya di Prapen. Pas. Pas. Saran-saran tiang, semasih nah pendidikan, tetap tiang mengarahkan mengejar ilmu sebanyak-banyaknya. Kesaran, kebanyak-banyaknya, toh juga tiang bénjang pungkur kembali ke asal ke Prapen. Sapunika. Sapunika gelis cerita, ten mresidang tiang nyekolah ten, sapunika awal tahun 85. Nah, gelis ben tiang uning, tiang berpikir, bercerita, mulan simpan tiang dalam hati, sané dumun nika keluar tiang mungkin ajak panak dengan tiang ingin melanjutkan ke Prapen. Panak tiang ke gamelan. Tiang lanjut ke Prapen, ngerah ilmu pendidikan meneruskan bagian perkerisan. Ampun menika durung tiang polih guru, masih tiang tanpa guru, jumah sampun tiang belajar. Sedurung berguru, kuanten ten becik sampun nika. Harus tiang mereka apisanan sampun, tiang ten nyidang nyekolah panak, tiang ten ngelah guru. Apisan tiang sed Mangku Sandi. Mangku Sandi. Ring Tatasan. Tatasan. Panak tiang belajar ke gamelan, tiang belajar ke keris. Pisan sampun tiang masekolah sareng kalih. Punika ampun raris panak tiang sampun menggelut dipercaya ring kalih jero mangku. Tiang tetep nika sampun, nah, menawi sampun uning jero mangku kading kesemangatan tiang belajar nika, raris tiang sampun dilepas, tiang ten polih kenen, dilepas tiang jumah belajar, polih tiang teori, teori langsung melakon, sapunika pamargin tiang, pamargi durung tiang madué kepuasan, malih tiang menyelusur karena kekirang tiang kendaraan, napi malih materi, awawas niki, Keliling tiang nakéhan pang nyidang tiang nak ngelatih tiang ngelanjutang perkerisan, ten polih tiang guru punika. Terus tiang tetep di jumah, apa kénten, tetep ya mangku sandi ngongkon tiang keris malih. Wénten iming-iming seberapa niki wénten persemetonan. Nah, kénten apané, uning ding tiang semangat, terus dikritik ten kénten. Kirang kéné, kirang kénten, ten kénten pengkritik semeton seberapa tiang menambah semangat. Mrasidang ngerang tiang guru, ten kénten tiang munyin tiang niki ya. Pun kénten kesuwen-suwen, tiang nunas ica rika malih wénten membangun di Prapen Tamblingan itu sapunika. Tamblingan. Nah, nika anggén tiang kéné dumun Ida Luhur, nika tiang ayah, di samping nika wénten nundén makarya keris, rika tiang mulai. Mulai. Tahun berapa nih, kira-kira? Nah, puput Prapen di Tamblingan ten uning tiang ring tahun ya, pura di Tamblingan. Puput nika pun, nika tiang awit makarya keris asiki, aluk tiga. Nika karyan tiang siki, uli rika wénten menawi sinar Ida, terus sapunika. Nika harus tiang dipanggil seberapa semetoné, kal marung tiang niki kal dididik atau dikirim terus sapunika. Ke Jawi sapunika. Nika tiang, nika tiang nunas ica ring pura punika, ring sekalané semeton sareng sami madué. Kalau ring di Jawi nika ring Nggih, sampun kénten nika tiang nunas ica ring dinis né Ida, Ida ring sesuunan ring Tamblingan sané kal nyunar tiang sapunapi ja tiang menyerah diri. Menika munyin tiang mangkin ding nah sekala yakti tiang menika pamargi nunas tuntun ka ding Ida, nika dikirim tiang mrika ke Tambling ya, tiang, nah, padéwékan sapunika, ten wénten ajak sira. Nah, tahun 2010 menika tiang kirim, nika tiang didorong seberapa nika semeton pandai dikirim mrika belajar di Solo, sané mawasta Basuki, Museum Brojonegoro. Oh, kénten menika. Ampun kénten harus tiang, nah, dika satu bulan harus tiang sistem borongan kénten ben tiang ambil. Borong napi, borong kerja, kerja napi, keris énten puput uli awal. Yén ten puput keris asiki untuk Madé Subrata ke Bali, Solo, nggih tiang tetep nunas pamargi saran-saran uli Basuki, napi saran-saran napi. Nika saranipun becik, ten di samping pendidikan sekolah, pendidikan moral, atau pendidikan secara umum tiang polih rika. Nika tiang di seminar malih ring Solo. Pandai Meranggi ring Solo, Pandai Penempa, Pandai Angaluh, semeton Solo niki, semeton Jawi, tiang di seminar, pang ten tiang mengeluh, tiang diberi nasihat untuk menyegarkan tenaga tiang, untuk menambah kesemangatan. Supaya jangan tiang mengeluh di bidang ngelakon perkerisan, jangan mengeluh. Nah, kénten tiang ucap, manucapan, Pak Madé Brata, jangan mengeluh, bukan kamu dak akan bisa menentukan mengikuti leluhur yang dulu, tapi semangat kamu lebih tetap semangat. Kénten nika nambah semangat tiang, nika yakti sampun ten mrasidang tiang ngajar, nika nambah semangat tiang, tiang pendidikan tiang ten mrasidang belajar di bangku sekolah. Raris sapunika pamargin tiang, polih tiang pendidikan, pun puput keris nika tiang pengambilan keris 1 bulan. Satu keris. Mulai pengawit upacara, langsung kirap, langsung proses, nah, langsung warang, ikut yang dikasih pendidikan, pendidikan napi, Secara umum, Pak Brata, jangan kamu belajarnya ke sini, jangan kamu belajar untuk menipu orang. Nika simpen tiang niki. Wan mangkin ketakutan tiang niki tetep misi di ukud tiang. Kénten kesalahan tiang ten kelempas, tapi tiang ten sengaja sapunika madak pang ten tiang berencana untuk menipu semeton sareng sami, masyarakat sareng sami. Kénten kesalahan tiang jelas wénten, kénten tiang ten sengaja sapunika banget tiang ampura indik pamargin tiang lakon keris perkerisan. Nika asal usul tiang dari awal mulai tahun 85 sampun tiang lakon mangkin. Mugi-mugi secara khusus tiang niki, khusus tiang di rumah tangga, apa terus niki umum di masyarakat, semeton sareng sami ngiring sarengan kawéntenan tiang, katambahan tiang, kakirang langkung antuk tiang ngiring daging-daging sané patut, sané becik asapunika tiang kadén semeton sareng sami ngiring secara umum ngiring raga kadén leluhur, hormat, ajak ngiring Bali seni dan kebudayaan ngiring sareng-sareng. Oke. Untuk perkembangan channel Pande Power Bali, ingat selalu tekan tombol like, subscribe, lonceng, serta saran positif di kolom komentar. Suksma, terima kasih. Salam power. Mangkin indik panglakon perkerisan pangawit sané bahan uning titiang asiki wénten besi hitam. Yén wilang tiang besi keleng nika besi lunak ané lemes. Nika bahan kaping kapertama, kekalih bahan pamor, mawasta besi nikel, nika diolah besi lunak kelawan nikel, malih siki wénten besi baja. Nah, nika yén baja nika, nah, mengandung, kalau ten uning ben tiang secara angka, yén cara tiang proses, wénten besi baja 80%, 90%. Amun nika kawéntenan baja. Raris nika diolah, pangolah kaping kapertama, ngawit niki wéntenan paduasén. Paduasén nika mawasta tiang wilang hari baik. Napi ja baik sang sané mesan, ping kalih tiang madué pirasat, mangda napi tetuek tetujon, kamanggih karahajengan, kabénjang pungkuran sang sané mundut, ping kalih tiang ané makarya. Mrika tetuek tetujon paduasan. Inggih paduasan nika wénten sarana, sarana napi? Nika tiang wangi alit wénten canang sari, wénten tingkat malih wénten pejati, nah wénten tingkat pun akéh nika sederhana anggén titiang. Nguningayang wénten sarana tujuan wangi nika titiang nunas kadén pencipta mangda Ida Ida Sang Hyang Widi sané nagengang nyareng ping kalih sang leluhur sami sawang titiang napi sané tetujon sang pamesan jagi kaanggén keris nika mangda kamanggih kaslametan kabénjang pungkur mundut keris punika, punika tetuek tiang paduasan. Hari sapunika sampun wus tiang upacara besi sané bahan sané anggén perkerisan, upacara tiang pembersihan dukat secara tirta tunas tiang pembersihan, ping kalih penyapsat-penyapsat. Nah, amunika pengambilan indik pengolahan keris sedurung ngidupang api asapunika pamargi-pamargi disampun harus wus tiang upacara ngeteh-ngetehan bahan sané anggén keris punika wau katuang kacangkem prapen. Sira sané mamesan nika nak kayakinan mangda polih ragané napak, napi malih mrasidang ngebug nika nika yakin mantep raga anak. Sida antuk nguningayang bénjang pungkur asal usul keris duaning ipun lah manggihnipun ikut ngaryanin yadian telung ketok yadian seberapa masuk energi punika, nika kamantepan keris duaning secara langsung pamesan kaprapén makarya sapunapi pakayun ragané sida antuk tiang nglakonin yadian luk lima, yadian luk pitu, yadian panjang, sapunapi sida antuk pang ten lempas kading pakem. Asapunika kawéntenan sang pamesan langsung kaprapén makarya keris, asapunika pamargin tiang nglakonin keris asapunika. Mangdane siki pamesan wénten pemasukan sané ngaryan sakadi titiang sida antuk titiang berusaha nagengan mangdane kabecik kabenjang pungkur punika tetuek tetujuan pamesan langsung terjun ka prapen makarya keris asapunika. Suka ngawang duka. Napi dasar nika pemberanian nika mengambil resiko sebelum memanggih yang suka duka, harus simpan nika, harus, napi adan nika, harus ambil. Yén ten purun ngambil nika suka duka nika ten bani langsung terjun mempraktikkan nika. Nah, ambil menurut tiang, ambil tiang dumun ke duka. Napi contoh pengambil ke duka? Contoh mulai tiang karya keris niki, proses ke ada pilihan untuk ngarya bagaimana sapunapi kal, contoh adang ané patut dikambil, kan? Wénten sepanan, nah nika duka, wénten artiné ambatan napi keduka sapunika, kekotoran, arang nika kotor, kan nika duka. Nah, nika nak mulan raga bani ngambil suka duka, nika kekalih nika ten nyidang pasah, kan? Nah, duka nika sejenis sapunika anggén tiang contoh pengambil. Berani mengambil duka, kebahagiaan nika nénten keniban artiné menimbang duka niki seimbang dengan kebahagiaan ten keniban. Napi duanan mengambil mungkin kesukaan. Sampun kesukaan antar raga nah makarya ten wénten gangguan napi, artiné sadar, napi ketenang nika artiné kesukaan. Di samping nika napi tetuek nika diisi oleh Sang Pencipta nika patut makarya lantang meniki, makarya pepijahan meniki sida antar nika ambil kesukané. Kénten. Napi malih nah wénten sakadi pemesan jelas niki mendaging ke suka ke materi, kan? Ke materi. Napi malih wénten artiné sangkané kéné mendaging nah berupa sesari ten nika anggén nah konsumsi, ten kénten, nah menika duka. Nah, menika ben tiang ning, kurang lebih nika ten ada ten anggén takaran ten kénten, takaran. Artiné nah pun diastu kedik, diastu, nah biasa suka nika sampun termasuk utama. Ya. Cinta pekerjaan, napi malih ya nyidang nika pemasuk nika dia cinta, tetapi cinta nika cinta pekerjaan. Masuk ke warga pandé, dia cinta berani menjadi warga pandé. Pandé. Cinta juga, nggih, kan? Nggih. Berani dia menjadi warga pandé. Kéngkén kewajiban pandé, kan? Nggih. Harus dia persiapkan nika profesi pandé apa persiapné. Dia cinta dengan alat-alat kepandian. Nika cinta api malih, raga suami istri dari awal sampun mulai jodoh berani ikut ke pandé, begini kewajiban. orang pandai. Nggih. Begini pantangan orang pandai, dan nah, menika suami istri di samping itu, apa namanya, ya tahu satu hati, tahu dengan arah nganggenan. Nganggenan. Ya ba malu nang ngelah tujuan. Nggih. Arah nganggenan. Apa, napi malih? Nah, nika kesukaannya, Mil. Apa sudah jam makan, ya tahu dengan kecapean, kesedoan, apa persiapkan makan. Apa kecintaan istri. Istri. Cinta. Oh, kecintaan. Untuk perkembangan channel Pande Power Bali, ingat selalu tekan tombol like, subscribe, lonceng, serta saran positif di kolom komentar. Suksma, terima kasih. Salam power. Tiang saran, tetep nika saran, keten ya paling patut niki nggih. Nggih. Menurut dari leluhur, wénten urusan bagian kepandian. Mangkin nika anak muda nika karena sampun bekal nika ten sedang anggén kepaksaan harus mengini-ngini, ten sedang sapunika, nika wénten waktu. Nggih. Waktu nika, karena waktu nika anéka ngizinkan Ida leluhur. Nggih. Sampun waktu otomatis nika wénten, tapi tetep, nah, tiang dados orang tua tetep mengarah amenika pamargi. Nggih. Nah, mangdane wénten terus, ya, yadian satu rumah tangga, umpama tiang lah generasi, yadian tios di luar, tiang di rumah tangga, di tiang nika perlu tiang dijemahkan, diluaskan untuk generasi-generasi. Perlu dilestarikan. Nggih, perlu dilestarikan. Nggih. Malahan tiang puniki sira ja nyidang ambil, tiang ten ngebang ten napi ja tiang misi, ten. Nggih. Contoh, siki tiang sampun niki di Alang Udu, ento Nyoman, mrika tiang dipanggil. Nah, anggéan ja tiang untuk kéné, guru, kalau tiang ten merasa ten madué kéné kelebihan, tiang sareng-sareng belajar. Wénten generasi sané ngambil, tiang serahkan. Sawéntené, napi ja ané tiang misi. Sapunika pamargi, ampun nglanjut, di samping nika wénten malih niki seorang ampun mampu, nah, ragana menganggap guru Jero Gedé Dédés. Nggih. Masih tiang tetap isi mengisi, isin tiang napi tiang wénten. Nggih. Mungkin sampun, ampun masih ragana mengambil bagian perkerisan. Nggih. Samping nika malih tiang ditawar, yén sabar menawar, pang nika nglatih tiang, langsung makara prapen sampun masih nika, kénten. Nah, menika sida ben tiang membantu, kelebihanipun sakadi pokok tiang, pokok-pokok, jani ngias ten masing-masing nika ngias. Nah, kénten pamargi. Menurut Jero Mangku, mungkin filosofi keris nika napi sebenarnya, perbedaan antara luk, kan wénten luk tiga, luk lima, sembilan, dan seterusnya. Nggih, nika yén cara keris niki luk, nah, ini menurut tiang, mulai kénten luk ten wénten genep, mulai luk tiga. Luk tiga nika mulai Trimurti, ten wénten bhur buah suah. Oke, kéntené jawaban luk tiga mengandung luk tiga nika. Itu ngendanan dumun, berarti bhur buah suah, berarti kaya prasuda mrika dados niki pang seimbang, nika énten seimbang luk tiga nika dan nyak kang menuju ke arah nyak nika ten ngendan. Nggih. Nah, kénten ben tiang wénten luk tiga, wénten harus luk lima. Nika ten sampun panca Pandawa. Panca Pandawa ilang tiang harus ring pewayangan. Nah, wénten Darma, wénten ke wénten, untuk pendengar wénten, penengah wénten, ten sapunika berarti jangkep sampun kawénten lima sapunika bilang tiang kepewayangan, ten sapunika dadosné. Wis, malih wénten luk pitu. Pitu, luk tujuh. Nah, nika cara filosofiné nika, filsafatné, tujuh nika ten berarti tujuan. Tujuan nika napi kal acep-acep enten sapunika dadosné. Menurut raga, cara luk tujuh, raga ka berencana napi, ngerah ilmu napi, mangda napi acep-acep raga, pawénten penunjuk uli rika, mangda sukses raga, wénten penunjuk, wénten tujuan mrika, kénten men tiang artiang, oh, kénten patut ngelawan lembut tiang punika, wénten tujuan, tujuan wénten tercapai. Kénten di samping raga kena wénten menunjuk ke. Sampun kénten, sembilan. Malih kesia nika ten sampun nawasanga. Nawasanga. Artinya, pengidaran sampun madué, kénten. Pamargi penjuru nika. Sembilan penjuru. Nggih, sembilan penjuru ten sampun nawasanga. Nggih, sebab artinya cara apa sampun ke tertinggi sampun ke, ten sampun nika dadosné sampun pengidaran jangkep sampun nggih 11 ngénten. Nggih. Ten sampun artiné ampun dasaksara sampun nika wénten malih tingkat malih dasaksara sampun. Kénten, selanjutipun, kénten. Luk nika wénten malih tingkat luk napi ja, luk jeruju nika wénten artin. Di 11 nika ten sampun dasaksara. Luk selanjutipun mangkin kan ngerah ilmu napi modélné. Jadian 15, jadian 21, 29 kénten. Kan wénten pejabat ngerah ilmu pendidikan napi. Dados sekadi unsur raga niki. Lika-liku terus mencari ujung, mencari ilmu sebanyak-banyakné. Tengenan ampun sukses nika kembali ya harus jadi satu. Kembali ke lurus. Satu tujuan. Lurus. Ya, kembali ke lurus. Tengenan. Nggih. Ten malih lagi ngelok, luk, luk. Tengenan. Sadurung nika masih pendidikan mencari luk napi ilmu. Ampun. Oleh mereka kembali ke tujuan satu juga, luk lurus, ya kan? Kembali, kembali ke Berarti selama niki, selama proses pembuatan keris nika, istilahnya sang pengorbanan, lah, maksudnya yang datang nika membawa istilahnya, makayun tiang, makayun karya keris niki, niki, niki. Terus jero mangku satmaka istilahnya pembuat saja kan. Nggih puniki. Sida antuk tiang nagingang pemesan ke tiang dagingang salah-salah, penawar pemesan kan, kan tiang ngidang ambil kan nika ditemukan. Nggih. Dan arti musyawarah niki tetep tiang musyawarah pemesan ajak tiang. Tapi tiang lah tujuan musyawarah kadang pemesan, tapi pemesan juga tujuan musyawarah nika mangda menyatu tujuannya. Betul. Tapi tiang kalau makarya niki cocok san tiang. Nah, contoh, san tiang ngidang masuk di akal, tiang ikuti kalau kan, tiang nolak. Nolak niki bang tiang solusi, apa niki, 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 kénten. Umpamane ke makarya keris, keris, ya luk, luk pang mai contoh dan tiang cocok dan bang tiang artine niki contoh niki ampun keris lurus madué, contoh niki harus keris luk, mereka wali kedik dan pang nyak ya pangus, kénten bedik nika kadu. Itu kénten tetep musyawarah tiang, musyawarah nika pemesan ngelawan mapecuk niki, pamargi niki. Nah, anggap tiang pamargi uli kaja ngan teka ada teka kelod niki mangda nemu, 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 kénten ben tiang membayang niki, pang ten kantos buntu. Nggih. Nah, kénten ben. Hasil karya Empu Madé, Pandé Madé Subrata. Nah. Oke. Wah, luar biasa niki. Niki keris lurus. Lurus. Karyan pang polih niki ajak di Prancis, tamu Prancis. Tamu Prancis, oh. Luar biasa niki, dari luar negeri sampai ke Bali. Berarti taksunya Jero Mangku sampun luar biasa niki. Nen semetone ring Kupang. Kupang? Nggih, ring Kupang. Oh, Kupang ya? Nggih, kalau uli Awang Ayo meneng ring Kupang, sampun. Semeton Bali ring? Nggih, semeton Bali. Ke, tinggal di Kupang. Nggih, meneng ring Kupang. Niki lurus nggih? Nggih, lurus niki. Ragan madué ukur niki. Napi wastane kalau Lurus niki. Niki mawasta keris, apa ya adané? Ten madaging tikel alis, napi ten madaging sogok, napi adané? Sekar kacang. Nggih. Nah, kénten madaging niki cunguh bangkung, kénten. Wah, ini betok, nggih. Pamernya luar biasa niki. Nggih. Kadi pewayangan. Nggih. Nah, ragané pun ajak ngikut makarya sakadi anti, cara anti apa polih ragané masukkan taksu mriki. Oh, nggih, nggih. Oh, ragané ikut juga? Nggih, menempa. Oh, boleh, boleh. Berarti kalau semakin dia ikut nuasen lah ya, ya, niku semakin bagus energinya. Dia kan bisa untuk mengakui asal usul keris. Nggih. Kan bisa untuk menerangkan generasi. Ya. Mungkin asal usul umpama, yén aji, yén atau beli, nah, aji bo ngaé keris. Nggih. Purun ngangkan ngaé. Oh, oké. Yastu telung ketok. Iya. Aten purun ngangkan keni ban ngasal usul. Nggih. Ini ngaé anu jak di anu ta kénten harus. Nggih. Kan keni ban asal usul. Nah, kénten kemantap. Nggih. Ampun. Itu luar biasa ya. Berhasil wénten masih di Belanda wénten. Nggih. Ané, oh. Ini kok. Ya. Kertasnya? Oh, tiang, oh, gambar. Ampun suwé niki. Oh, suwé. Waktu masih muda. Nggih, ten ya masih muda. Gambar luar biasa. Hadiah dari? Belanda. Belanda, waduh, mantap nih. Wah, niki hadiah. Berarti Belanda. Memang ya, hadiah dari Belanda. Niki nama orang Belanda. Niki yang memberikan. Nggih. Terima kasih membuat keris, saya sangat senang dengan ini, melengkapi dengan baik. Salam hormat, Jur Jason Herstart 54 dari Belanda. Waduh, luar biasa nggih. Berarti sangat diapresiasi sareng tamu nggih. Yang ada di Jawa. Ya, yang itu tahun 2012 aténé seminar. Seminar di Jawa. Di Jawa niki? Nggih, di Jawi ke di kampus Solo. Kira gedé dédé asa kéné ya, ada Bali dan ya Kemang di atau. Acara seminar itu nggih. Oh iya, foto-foto. Niki foto masa muda niki. Nggih, tiang aténé tiang sitian kijau nak ke Jawa, Banjar. Ya, désa niki tiang milu mengikut kénten. Milu ya tiang ikut. Oh, niki masa muda. Luar biasa. Pandai. Wah, keren. Oh. Nggih. Iya, tiang ini. Oh, jero Mangku Dédé. Tiang kesungkuan kéné. Nyarengin? Nyareng. Amun tiang kena, tiang kaya jenang ring. Wih. Kéné nih. Ring Kamasan. Kamasan. Ada tiang jenang ring Kamasan ki. Luar biasa niki. Oh, Sri Mpu Tunggak niki. Sri Mpu Laplapan. Jero Mangku Dédés. Oh, Mangku Dédés. Jadi ki nika jero Mangku pejenang ya. Nggih. Kalau pejenang di Kamasan. Nggih. Kénten. Nuasen, keris. Nuasen niki apa? Komplit. Nuasen. Nuasen di pejenang di Kamasan. Nggih. Bukan tiang. Tiang bakal. Demikianlah wawancara singkat saya dengan Empu Pandé Madé Suprapta. Jika ada pertanyaan, silakan dikomen di kolom komentar. Bagi yang belum subscribe, silakan subscribe dulu. Jangan lupa like dan bunyikan loncengnya, karena saya akan selalu berbagi informasi terkini tentang Bali adat dan tradisinya. Dan untuk alamat daripada Empu Pandé Madé Suprapta akan saya buat di kolom deskripsi. Matur sisip sareng sami. Nggih. Tatya Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mangkin Pangku benang kangin. Andi Power Holy.